Yawqghaq navluf-anr Yeqsur Kali-euq lafkhoer nae yawbaw lafkhoer dawqcawq puq ma. Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae iqnan khawf muiqdui dui-eu aryamq ya-awr nae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer aqduimaf-anr maeqnaeq laf-euq Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae, aqdui ghaq yurgeuf kar-eu laer kurcawq jeq pyeuf ma lawr. Iqnan ngar ghaq bifnaeq lar-euq garkawv aqgeu jeq garkawv nga laer nar, Lurta-euq sanqbof-euq garkawv pyeuf ma lawr. Lurta-euq sanqbof garkawv heu lafkhoer nae ghaq yurgeuf mawf-eu jeq nar, Lurta laer kur-eu tsawrhaq heughaq nar, arhu ba Irsaqleqlav-euq mirkhanq-eu lafkhoer sanqpaq tiq ghaq-iq maqjawr le-euq minav-aer pyeuflar-euq garkawv pyeuf-eu mae. Lurta laer kur-eu heughaq nar, Mawrbav mirkhanq-anr-euq, Mawrbav mirkhanq-anr jawr-eu yaqmiq aqbur tiq ghaq pyeuf-eu mae lawr. Teumirnae Lurta-euq sanqbof heu lafkhoer nar, Lurta-euq garkawv ghawqmyani boftaq-euq mirnae, Lurta-euq sanqbof laer kur-eu khawf tsaqdui dui-eu sanqbof tiqtaf pyeuf nga laer mawrlar-eu mae. Iqnan ghaq yurgeuf mawf-eu aqjeq pyeuf nga nar, Lurta sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 1-anr nae hirbaq 23 keuvni, 22, 23 keuvni, Lurta-euq sanqbof garkawv boftaq-euq mae lawr. 22 keuvni, Lurta-euq sanqbof heu aqyawf-euq garkawv boftaq-euq mae. Heudeuq dawqtawvluf-anr ngar maqpar gui ma. Heugar har hawmawr-euq yawqghaq navluf, Jarlif heudeuq-anr yawqhar yawqha gui-awr nae jir ghaq yurgeuf de laer aernaeq mawf mir-a lawr. Aryamq nymr-eu lafkhoer nae ya yur-eu mirnae, teumirnae Lurta-euq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 1-anr nae 22-eu lafkhoer Lurta-euq garkawv heulof-aer ghaq yurgeuf mawf mir-a. Lurta laer aer-eu heughaq-euq lafkhoer aqgeu jeq yamawr nga laer nar, Lurta-euq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 1-anr nae 5-euq lafkhoer aqdui hawngae tiqjawr, arhu ba Irsaqleqlav-euq mirkhanq lafkhoer sanqpaq tiq ghaq-iq maqjawr le-euq minav-aer, maef-eu shuf-eu jeq tiqpov keuvle-euq mae. Khoerngae, Baeqlaeqhaeq meuq-anr jawr-eu tsawrhaq tiq ghaq, aqyawf-euq nymrdanq hawr-eu aqyawf-euq aqli nyiq ghaq sheuq-awr, Mawrbav mirkhanq-anr tiqkhaeq caev jawr-ir-euq mae. Tsawrhaq khoerghaq-euq tsawrmyanr-aq, Aqlirmaqlaer pyeuf-awr, aqyawf-euq nymrdanq-aq, Nawrmiq mae. Aqyawf-euq aqli nyiq ghaq-aq, Maqhaqloq hawr-eu Cirlanq mae. Aqyawfmaf-aq, Erpaqlar arjeuq arca pyeuf-eu mae. Mawrbav mirkhanq-anr aqyawfmaf ir-awr jawr-euq mae. Khoergar jawrluf ngae, Aqlirmaqlaer shir-awr, Nawrmiq hawr-eu aqyawf-euq aqli nyiq ghaq taef-aer dzer yaf-euq mae. Aqli khoer nyiq li Awrpa hawr-eu Lurta laer myanr-euq Mawrbav tsawrjeuq zaqmiq aqbur nyiq ghaq-anr sheuq-euq mae. Aqyawfmaf khoergar jawr-eu 10 khof aerghaqni byanlar-euq mae. Khoerngae, Maqhaqloq hawr-eu Cirlanq par shir-awr, Nawrmiq tiq ghaq taef-aer khaqdzerzaq maqbaw zaq maqjawr ni dzer yaf-euq mae laer boftaq-euq mae. Garkawv hmq-anr tiqkhaer khaeq heulof ghaq yurgeuf mawf mir-a. Arhu baq laer aernar, Lurta-euq sanqbof garkawv hmq-aq, pyeufdzeur yaf gar hawr-eu ghawqmyanrni ghae-awr nae bof-euq nga laer mawrlar-eu mae lawr. Lurta laer kur-eu, Nawrmiq laer kur-eu heu paeq nar, Baeqlaeqhaeq meuq, Irsaqleqlav mirkhanq Baeqlaeqhaeq meuq-anr jawr-eu tiqpaeq pyeuf nga. Aqyawf paeq khoergawr jawrluf aryamq lafkhoer maef-eu shuf-eu jeq keuvle-euq nga. Maef-eu shuf-eu jeq keuvle-euq khoer-aq, aqjeq mirnae nga laer aernar, Irsaqleqlav mirkhanq lafkhoer khoerngae zir-anr sanqpaq tiq ghaq uvlanr-eu maqjawr-eu baqdanae, yawqha khar noeq-euq lof-aer, yawqha uqduq aqjeq-anr tanqmawf nya laer, aqjox-aer-euq yawqha-euq nuima tsaq-eu jeq aqjox-aer jawrmawf nya laer jawr yaf-euq aryamq pyeuf mae. Miqyaer-anr byaerdzae-euq aryamq pyeuf nga lawr. Teumirnae khoerngae-euq aryamq lafkhoer guirdeuv-eu jeq jir myaq-eu baqdanae maef-eu shuf-eu jeq keuvle nga. Maef-eu shuf-eu jeq keuvle-euq baqdanae, Nawrmiq paeq yaf-aer lawr, Nawrmiq aqyawf khaqdzerzaq aqyawf yaq nyiq ghaq laer aqyawf paeq oeq ghaq byanni Baeqlaeqhaeq meuq-anr gar byaer yaf-awr nae Mawrbav mirkhanq-anr teugar tiqkhaeq caev jawr-ir nga lawr. Teugar jawrluf ngae tiqkhaeq ghae nar, aqda ghaq pyeuf-eu nymrsanr aqda ghaq shir-awr nae, Nawrmiq aqyawf-euq zaqnyiq ghaq cu-awr nae teugar Mawrbav mirkhanq-anr teugar shaqshaq-aer jawr-eu nga. Heulof jawrluf ngae, arkhof arlav ghoeq khof tser khof aerghaqni byanlar nga-aer lawr. Aqli nyiq ghaq jawr-eu jir Mawrbav ma Awrpaq hawr-eu Nawrmiq laer kur-eu aqli heu nyiq ghaq, aqbur heu nyiq ghaq-anr Mawrbav tsawrjeuq sheuq-awr nae jawr ngae tiqjawr tiqnan keuvlar ngae aqli heu nyiq ghaq jir shir-euq gar yamawr mae-aer lawr. Lafov paw guika ghae ngae tiqjawr, aqyawf paeq-euq daefzir-euq lafkhoer, aqyawf paeq-euq lafkhoer Miqyaer naeq-aer ghawq-ir-awr nae, Irsaqleqlav mirkhanq Baeqlaeqhaeq meuq Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq mirkhanq-anr jawrluf ngae, aqyawf paeq-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq byanbyan-anr jawrluf khawf, tiqkhaer khaeq shaq-eu yanq maef-eu shuf jeq keuvle ngae tiqjawr, jawrduq khoer tsanr byaerdzae yaf-awr nae, Miqyaer-anr maqsiq-eu, Miqyaer-anr uqduq maqtanq-eu Mawrbav mirkhanq-anr aqyawf paeq jawr-ir ngae tiqjawr, ghawqmya jeq aqyawf paeq-euq daefzir lafkhoer shaq-eu yanq-eu jeq ghawqmyani keuvle gar yamawr-eu mae arlawr. Aqyuif nyir deuq-or, ghaq bifnaeq mawf mir-a arlawr. Aqdui-eu jir, aqdui-euq daefzir lafkhoer nawrmiv heu paeq yaf lof-aer, Miqyaer nae bi dzawrnaeq laf-euq muiqdui dui-eu dzawrduq-anr aqdui jawrluf ngae, aqdui daefzir jir tiqpov-aq nar, shaq-eu yanq-eu jeq keuvle nya, maef-eu shuf-eu jeq keuvle nya mae. Maef-eu shuf-eu shaq-eu yanq-eu jeq keuvle ngae, aqdui-euq daefzir, aqdui-euq nuima, Miqyaer-euq lafkhoer jan-eu jeq khoerghaq baq-awr nae, Miqyaer naeq-aer ghawq-ir-awr garmanr kaq-ir ngae tiqjawr, aqdui daefzir jir shaq-eu yanq-eu jeq ghawqmyani keuvle nya-eu mae laer, heulof-aer aqduimaf-anr toeqmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf mae arlawr. Mawrbav mirkhanq lafkhoer nawrmiv jawrluf ngae, Sanqpaq Miqyaer aqyawf jawrluf-eu, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq tsawrjeuq-anr guiqlanq bif-awr nae, dzaqlaf ghovcaer dzaq-eu dawr-eu jeq keuvle-euq garkawv yagaq-euq mae arlawr. Aer ngae tiqjawr, nawrmiv khawfni aqyawf-euq mirkhanq lafkhoer dzaq-eu dawr-eu jeq keuvle mae, dzaq-eu dawr-eu jeq javlar maeq jer laer yagaq ngae, ngaq-euq mirkhanq-anr ghofler ma laer nawrmiv jir noeqcaev-awr nae, aqyawf aqtsu nyiq ghaq luf naeq-aer tiqkawv lof-aer ghofdov lar-euq mae. Ghofdov lar ngae garpaer larkeuv ngae tiqjawr, nawrmiv heulof-aer aernaeq-euq mae arlawr. Aqyawf aqtsu-aer nyiq ghaq, ngaq aqtsu deuq-or laer, yawqha-euq mirkhanq-anr, yawqha-euq aqma aqda, yawqha-euq Miqyaer jawrgar ghof-ir nae jawr-ir-awq laer, ghof-ir-awq laer aernaeq-euq mae. Heulof-aer aernaeq ngae tiqjawr, aqtsu heu nyiq ghaq khawfni, aqyawfnyaf aqyawf aqma naeq-aer caw tae lar-eu gharduq noeqcaev taq-awr larluf ngae, aqyawf aqma heulof-aer aernaeq ngae tiqjawr, nganyaf-anr taqbi ghof-ir naeqlaf, nawq naeq-aer bi lar naeqlaf-awr laer aernaeq-euq mae. Aerkhawfni aqma ghaq par aernaeq-eu nar, aqyawfnyaf-anr nawrmiq par aernaeq-euq mae arlawr. Ngaq-euq maeqnan maqcaw tae larni, nawmaf-euq aqma aqda, nawmaf-euq Miqyaer jawrpaw ghof-ir nae jawr-ir-awq laer, nawrmiq aqyawf aqtsu khoer nyiq ghaq-anr par aernaeq-euq mae. Aerkhawfni aqtsu khoer nyiq ghaq ngoer-eu mae arlawr, ngoer-eu mae. Ngoer-eu baqdanae nawrmiq khawfni tiqpov par laejae-awr nae, aqyawfnyaf-anr bi ghof-ir-eu gharduq dawq par bifnaeq-euq mae. Khoerngae tiqjawr, aqtsu aqyuif ghaq pyeuf-eu Awrpaq ghaq nar, aqyawf aqma-anr maeqcur cur naeq yaf-awr nae, aqyawfmaf-euq mirkhanq-anr ghof-ir-eu gaq yamawr-eu mae. Aerkhawfni, yawnyir 14, 15 lafkhoer hawle ngae, nawrmiv aqyawf-euq aqtsu Lurtaq-anr aernaeq-euq mae. Aqjox-aer aernaeq nga aernar, khoerngae aqyawfnyaf tiqpov par ngoer-eu mae. Khoernar, Awrpaq nawrmiq-anr maeqcur cur-awr nae cur yaf-awr ghof-ir-euq mae. Aerkhawf, Lurtaq ghaq nawrmiq-anr maqbyaerdzae coer-a laer aer nga. Aqyawf-euq aqyuif Awrpaq ghaq ghof-ir khawf, nawrmiq nar aqyawf aqma-anr maqbyaerdzae coer-a. Aqyuif nyir deuq-or, heugar hawle ngae tiqjawr aerlawr, aqyawf paeq-euq lafkhoer shaq-eu yanq-eu jeq keuvle-awr nae, daefluf dzawrluf-eu artiv ghawqmyanrni ya shaqlar-awr nae, shaq-eu lafkhoer aqyawf shaqshaq-aer Mawrbav mirkhanq lafkhoer aqyawf paeq dzawrluf ngae, ngaq ha nae dzawr yaf-euq, ngamaf nae dzawr yaf-euq, ngaq nae dzawr yaf-euq meuq-anr Miqyaer, Sanqpaq Miqyaer dzaq-eu dawr-eu jeq bi keuvle mae laer nawrmiv yagaq ngae, ghoflar-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerlawq, ghoflar ngae garpaer-anr larluf ngae, aqyawf aqtsu naeq-aer dawqja ja cawq-eu, ngaeqcawq-eu garkawv gar yamawr-eu mae. Aerkhawfni, Lurtaq laer kur-eu aqtsu heughaq nar, aqyawf aqma nae aqyawf-anr ghof-ir-eu arkawq-aq bifnaeq-euq khawfni, aqtsu Lurtaq heughaq nar, aqyawf narkhan paw ghof-ir-eu nuima khoer tiqpawf-iq maqanr ni, aqyawf-euq boermiq aqma-euq maeqnan caw tae lar gharduq noeqcaev taq gar yamawr-eu mae. Aerlawq, heugar ghaq jeq yurgeuf mawf nga laer nar, Lurtaq ghaq yawbae ngae nae, aerlawq, aqyawfnyaf aqyawf aqma-anr caw tae lar-eu gharduq, nawq-euq Miqyaer nawq-euq tsawrjeuq tsawrca jawrgar jawrlar ma laer aernaeq ngae, khoerngae nae noeqcaev taq-awr nae canluf-eu yaqmiqzaq tiq ghaq pyeuf nga, aqbur tiq ghaq pyeuf nga. Lurtaq-euq ghaq-euq lafkhoer haw ngae tiqjawr, nuima-euq lafkhoer shawrjaev ni, nuima-euq lafkhoer jan-eu jeq tiqbyan anr ni, nuima-euq lafkhoer sarjax yif-eu jeq tiqbyan anr nae-euq aqyawf aqma maeqnan caw tae larluf gar yamawr nga. Aerlawq, teumirnae aqyawf-anr haw-awr nae aqgeu jeq dzawgeuf mawf nga laer nar, Lurtaq heughaq nar guiqlanq pyeufni daef ma, guiqlanq pyeufni mr ma laer noeqtsaev taq-euq yaqmiq aqbur tiq ghaq pyeuf nga laer mawrlar-euq mae. Aqjox noeqtsaev taq yaqmiq aqbur tiq ghaq pyeuf nga laer mawrlar-eu nga laer nar, heugar yawnyir 16 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aerkhawf Lurta aer-eu, Ngaq-anr maqbi of-ir laf-aer nawqnaeq-aer bi lar naeqlaf-awq. Nawr khar ir gar ngar ir-awr, nawr khar dzawr gar ngar dzawr ma. Nawq-euq tsawrjeuq tsawrca ngaq-euq tsawrjeuq tsawrca pyeuf-awr, nawq-euq Miqyaer khawf ngaq-euq Miqyaer pyeuf-awr, ngaq-euq Miqyaer pyeuf-awr, ngaq-euq Miqyaer pyeufluf-ur. Nawr khar shir gar ngar shir-awr, khoergar aqcawq ngaq-anr bafpanq luf-ur. Shir-awr shir ghawq-eu jeq maqngaer, nawq-anr ngar ghawq-ir nar, khavdui dui-eu Sanqpaq Miqyaer-euq khaeq-eu khav-eu jeq ngaq-anr keuvle luf-ur laer, Lurta aqyawf-euq boermiq aqma pyeuf-eu aqyawf aqma-anr dawq heudeuq sarjax dzaq naeq-eu, aqyawf-euq lafkhoer nae mr-eu aqyawf aqma-euq maeqnan caw tae-awr nae, aqyawf yawdaef daef-eu gharduq aqyawf aqma-anr dawq heu sarjax dzaq gar hawngae, zanqler paq-aer ghae-eu yaqmiq aqbur tiq ghaq pyeuf gar mawrlar-eu mae. Aqjox pyeuflar khawf aqnyir, Lurta-euq daefzir lafkhoer aqjeq pyeuf khawf aqnyir, aqjox ghae artiv lafkhoer ngar yadzawr khawf aqnyir, aqjox ghae-eu tsawrjeuq tsawrca naeq-aer ngar yadzawr ler khawf aqnyir, ngaq-anr aqjox ghae hawdoer lar khawf aqnyir, aqjox-aer ngaq-anr ngaeqdoer lar khawf aqnyir, aqsurghaq ngaq-anr maqhageuf nanr khawf aqnyir, ngar-aq, boermiq aqma heughaq naeq-aer, ngaq-euq khaqdzerzaq aqma heughaq naeq-aer caw tae ler-eu gar ler ma laer noeqtsaev taq-euq aqma tiq ghaq, aqbur tiq ghaq pyeuf gar mawrlar-euq mae. Arlawr, aqyawf aer-eu narhaq-awr sher, shir-awr shir ghawq-eu jeq maqngaer, nawq-anr ngar ghawq-ir nar, khavdui dui-eu Miqyaer-euq khaeq-eu khav jeq ngaq-euq khoertav keuvle luf-ur laer, heunavni sarjax zif-anr nae kamq peuq-eu aqbur aqma tiq ghaq pyeuf gar yamawr-eu mae. Gaq-iq nyir deuq-or, Lurta-aq, nuima-euq lafkhoer shawrjaev ni, nuima-euq lafkhoer nanqyuni taq-awr nae, nuima-euq lafkhoer gaq-eu jeq teu tiqbyan ni anr-awr nae, mrdov laf ngaeqdov laf-eu yaqmiq aqbur tiq ghaq pyeuf nga laer mawrlar mya. Aqyuif nyir deuq, khoerngae tiqjawr boermiq aqma ghaq khawfni, aqyawf-euq aqcu aqyawf-euq maeqnan caw tae lar-eu gharduq noeqtsaev taq-euq gar yamawr ngae, nawr miqjir tiqjeq khawf maqpar aer ni aqcir cuqni jawr-eu mae. Khoerngae tiqjawr aqyawfnyaf maqyaq tiqkawv lof-aer, Mawrbav mirkhanq-anr nae Baeqlaeqhaeq meuq-anr tiqkawv lof-aer ghoflar-euq mae. Aqyawfnyaf maqyaq ghoflar keuv ngae tiqjawr, Baeqlaeqhaeq meuq-anr jawr-eu yaqmiq aqbur deuq ghawqmya ghaq luiqgha lar-awr nae-euq, Or, nawmiq maqngeur nga lor, nawmiq maqngeur nga lor laer aqyawfmaf yawkhav-aer nawmiq-euq tsawrmyanr kurkur-aer heulof-aer aerluf jeq pyeuf mae. Aerkhawfni nawmiq nar aqjox paq-aer nga aernar, aqjeq mirnae ngaq-anr nawmiq laer kur de, nawmiq laer taqpar kur laer aernaeq mae. Nawmiq laer taqpar kur, ngaq-anr maqlanq laer kur-awq laer nawmiq heulof-aer aernaeq-euq mae. Aqyuif nyir deuq, nawmiq aqyawf siqnya mae. Aqyawf Baeqlaeqhaeq meuq-anr nae irdov ngae, aqyawf paeqyaq-anr Miqyaer guiqlanq tiqbyan ni bif-euq. Aerkhawfni Miqyaer naeq-aer ghawq-ir nae jawrluf ngae tiqjawr, aqyawf paeq-euq yawfjir lafkhoer tiqjeq noeqtmq jeq maqjav ni, tiqjeq laqkhaq caerduq maqjav ni, aqyawf paeq-euq lafkhoer shaq-eu zanq-eu jeq lafkhoer noeqdui noeqdoer-euq lafkhoer yadaef yaq-euq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Teumirnae nawmiq khawfni aqyawf siqnya mae. Aqyawf paeq-aq Miqyaer naeq-aer garmanr kaq-anr nae Miqyaer naeq-aer ghawq-ir-euq baqdanae, Sanqpaq Miqyaer nae ngaq-anr shaq-eu zanq-eu jeq heu ngaq-euq khoertav bi keuvle-euq mae laer nawmiq aqyawf aer-eu jeq pyeuf-euq mae. Arlawr de, teumirnae arsaq saqlar ngae tiqjawr, aqyawf-euq aqcu heu sheuq-awr nae Baeqlaeqhaeq meuq-anr ghoflar-eu gharduq noeqtsaev-awr nae ghoflar ngae, aqyawf paeq ghoflar keuv ngae tiqjawr, laqkhaq caertavni, nawmiq maqngeur nga lor, nawmiq maqngeur nga lor laer, meuqyaq deuq luiqghaq laer teulof aer-eu mae. Aerkhawfni nawmiq aqyawf nar, nawmiq laer taqpar kur naeqlar, maqlanq laer kur-awq laer aqyawf tsawrhaq deuq-anr aernaeq-euq mae. Aerkhawfni aqyawf tsawrhaq deuq khoerlof maqngeur. Aermawf tiqjeq nawmiq laer aernar, laqkhaq caer-eu laer aer-eu mae laer dawqtsuif puirtaq-euq mae. Arlawr, maqlanq laer aernar, saqyanq naf-eu laer aer-eu mae laer teulof dawqtsuif puirtaq-euq mae. Ngar lof-aer saqyanq naf-eu tsawrhaq-anr, saqyanq naf-eu jeq keuvle tsawrhaq-anr aqjeq mirnae nawmiq laer par kur de, aqjeq mirnae laqkhaq caer tsawrhaq laer par kur de laer nawmiq aqyawf teulof-aer aerluf jeq pyeuf mae lawr. Ngar heugar nae dov-ir ngae yawqjeq navluf jav-eu ma. Aerkhawfni ngar tiqjeq-iq maqanr ni yawf ngaef-aer Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr bi ghoflar-euq mae. Baoq-eu Sanqpaq Miqyaer nae byaerdzae naeqlaf-awr bishaq biyanq naeqlaf-euq ngar lof-aer ghae-eu tsawrhaq-anr aqjeq mirnae nawmiq laer kur te laer heugar yawzaq 21 lafkhoer nawmiq dawq heudawq ngaeqtaq-euq mae. Aqyawf nar Miqyaer naeq-aer ghawq-ir-euq baqdanae, aqyawf paeq-euq nymrjir lafkhoer Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu tiqbyan ni javluf ngae, shaq-aer yanq-anr jeq eucuiv keuvle ngae, kamq coer or coer jeq maqanr ni, Miqyaer maqsiq nya-eu mirkhanq-anr aqyawf paeq dzawr-ir ngae, aqyawf paeq shaq-aer yanq-eu jeq tiqtanr tiq yar jeq keuvle-euq khoer-aq, Miqyaer naeq-aer ghawq-ir-euq baqdanae keuvle-eu jeq pyeuf mae laer nawr miq teulof hageuf taq-euq mae. Teumirnae aqyawf aer-eu mae, ngar heugar nae ir ngae-aq, laqkhaq caer-eu jeq byan ma. Aerkhawf ni Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr bi shaq bi yanq naeqlaf-euq mae laer heulof-aer aqyawf aer-eu jeq pyeuf mae. Aerlawq de, gaq aqyuif nyir deuq-or, aerlawq Sanqpaq Miqyaer naeq-aer ghawq-ir ngae tiqjawr, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer ghawqmya jeq, ghawqmya pov, ghawqmya gar aqdui-euq daefzir lafkhoer maqbyan-eu jeq teu aqdui ha-anr ghawqnavni lavcawv luf-eu jeq pyeuf mae. Nawr miq paeq yaq-euq daefzir hawsher. Ir ngae-aq, laqkhaq caertavni nymrjir byawqdzarni oeq ghaq luf ir-euq mae. Aerkhawf ni, arsaq saqlar ngae, heugar Baeqlaeqhaq meuq-anr ghoflar ngae tiqjawr, nawr miq aqyawf tiq ghaq hawr-eu aqyawf aqcuq tiq ghaq laer taef-aer mawrdo taef-aer ya ghoflar-euq jeq pyeuf mae lawr. Teumirnae ghaq bifnaeq mawf mya. Lurta sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 1 nae 5 lafkhoer-aq, Miqyaer naeq-aer garmanr kaq-ir-euq baqdanae shaqzanq keuvle-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui jir, nawr jir, ngar jir, Miqyaer naeq-aer garmanr kaq-ir ngaejawr, aqdui-euq daefzir lafkhoer khawfni, Miqyaer naeq-aer garmanr kaq-ir ngae shaq-eu zanq-eu jeq aqdui-euq khoertav keuvle-awr nae, noeq maqdov-eu jeq nawq-eu ngaq-euq khoertav keuvle mae. Teumirnae aqnyaf Miqyaer-euq dawqpae jawr-eu lafkhoer sarjax yif jeq loq nga laer ghaq bifnaeq mawf mya. Yawnyir, yawhuiq 1 yawnyir 6 nae 8 lafkhoer-aq, arsaq saqlar ngae tiqjawr aqyawf paeq Miqyaer-anr noeqkeuv lar-awr nae, ngaq-euq mirkhanq-anr dzaq-eu tawr-eu jeq keuvle mae jeq laer yagaq ngae tiqjawr, ngaq-euq mirkhanq-anr ghofler ma, ngaq-euq mirkhanq-anr dzaq-eu tawr-eu jeq tiqbyan jav mae laer, nawr miq Miqyaer-euq lafkhoer noeqpov noeqpar lar-awr nae, aqyawf-euq janrduq-anr ghoflar-eu gharduq noeqcaev nae ghoflar-eu jeq pyeuf mae. Arlawq, yawnyir 19 nae 22 lafkhoer haw ngae, ghoflar-eu baqdanae guiqlanq za-eu mae. Arlawq, ghoflar-eu baqdanae guiqlanq za-eu mae laer aer-eu khoer-aq, nawr miq hawr-eu Mawrbav tsawrjeuq pyeuf-eu aqyawf-euq kuiqma Lurta aqnyaf Mawrbav mirkhanq-anr nae aqjox-aer ghoflar-euq garkawv pyeuf-eu mae. Aqyawfnyaf Baeqlaeqhaeq meuq-anr ghofkeuv lar-eu aryamq khoer-aq, lawqloer keuv danqbae le-eu aryamq pyeuf-eu mae laer, Jarlif arsaq saq-aer gar Lurta 1:22 arsaq saq-aer gar heulof-aer aertaq-euq jeq pyeuf mae. Aqyuif nyir deuq-or, Miqyaer-aq aqdui-anr aqjox ghae artiv lafkhoer jawrluf khawfni, Miqyaer arnyaf-anr maqbyaerdzae-a. Aqdui tsawrhaqzaq deuq Miqyaer-anr byaerdzae khawf, Miqyaer aqdui-anr tiqjawr-ir maqbyaerdzae-a laer ghaq bifnaeq mawf mya. Aqdui Miqyaer naeq-aer garmanr kaq-ir ngae, noeqpov noeqpar-awr nae ghoflar-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer ghawqshaq gaq lafkhoer hageuf-awr nae, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu lafkhoer aqyawf-euq guiqlanq tiqbyan tiqlof parbif-awr nae, aqyawf-euq daefzir maeqhu paw laqkhaq caertavni, nawq-eu ngaq-euq daefzir laqkhaq caertavni, Miqyaer-euq lafkhoer yawdaef daefnya ni, Miqyaer aqdui-anr guiqlanq bifnaeq mawf-eu mae laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Arlawq, tsawrhaq tiq ghaq-euq baqdanae aqduimaf tsawrhaqzaq heu ghawqmyani ghawqmyani nuima cawv-eu jeq khawf keuvle nya mir-a. Mawrbav-euq mirkhanq-anr caevjawr-ir ngae, Nawrmiq-euq khaqdzer yaq aqyawf paeq yaq sheuq-awr nae Mawrbav mirkhanq-anr jawr-ir-eu jeq pyeuf mae. Khoerngae, shaq-eu yanq-eu jeq shir-eu jeq aqyawf paeq khoertav keuvle nya-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer naeq-aer ghawq-ir ngae, aerkhawf ni arsaq saqlar ngae, Nawrmiq noeqcaev-awr nae Baeqlaeqhaeq meuq-anr ghoflar ngaejawr, Miqyaer aqyawf paeq-anr muiqdui dui-eu guiqlanq deuq bifnaeq gar yamawr-eu mae. Aqyawf paeq ghofkeuv lar ngae, dzaq-eu dawr-eu jeq keuvle-awr nae, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae laqkhaq caertavni aqyawf paeq dzaq-eu dawr-eu jeq jav-eu aryamq-anr ghofkeuv lar-euq khoer-aq, Miqyaer aqyawf paeq-anr guiqlanq bif-eu jeq pyeuf nga laer mawrlar-eu mae. Teumirnae gaq aqyuif nyir deuq-or, aerlawq, heulof-aer ghaq bif maqmya. Dawqdaq yawhuiq 10 yawnyir 3 lafkhoer aqjeq aer nga nar, yawtsaq yawdawr tsawrhaq-anr Miqyaer maqbi maef-a laer aertaq-euq mae. Aerlawq, teumirnae aqdui ha jir yawtsaq yawdawr Lurta lof-aer nuima shawr-eu, nuima nanqyuni taq-eu, nuima-euq lafkhoer sarjax yif-eu, mrdov shardov laf-eu jeq heu aqdui ha jir Lurta lof-aer pyeufnya-eu tsawrhaq pyeuflarni, aqdui ha jir sarjax yif-eu loq nga. Aqdui ha jir guiqlanq bipyeuf ma laer noeqcaev jeq loq nga laer mawrlar mae. Lurta heughaq aqyawf-aq guiqlanq pyeuf ma, guiqlanq bipyeuf ma laer noeqcaev-awr nae, aqgeu jeq aqjox ghae artiv lafkhoer yadaef yadzawr-eu khawfni, aqyawf-aq guiqlanq bipyeuf ma laer aqyawf aqma-anr sarjax dzaqnaeq-euq lof-aer, nawr khar shir gar ngar shir, khoergar cawq ngar bafpanq lor laer, ngar nawq naeq-aer ghawq-ir nar, Miqyaer-euq khaeq-eu khav-eu khavdui dui-eu jeq ngaq-euq khoertav keuvle luf laer heunavni sarjax dzaq-eu aqbur tiq ghaq pyeuf-eu mae. Teumirnae ghaq bifnaeq mawf mir-a. Iqnan ghaq bifnaeq mawf-eu tiqjeq-aq, Miqyaer naeq-aer ghawq-ir-eu khawf, Miqyaer naeq-aer garmanr kaq-ir-eu khawf, noeqpov noeqpar-awr nae Miqyaer jawrgar ghoflar ngae tiqjawr, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr ghawqshaq gaq-awr nae guiqlanq bifnaeq laf-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer jawrpaw ghoflar-awq, Miqyaer jawrpaw ghoflar-awq laer heulof kurcawq mawf mir-a. Garkawv kawv ma lafkhoer Miqyaer jawrpaw ghoflar-eu jeq-aq, yawf ngaef-aer mirtsaq heusiq-anr noeqtmq-eu jeq shar-anr laf-euq gar dur-eu mae laer heulof ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqyawf paeqyaq mawrbav mirkhanq-anr jawr ngae, tiqjeq noeqtmq-eu jeq maqjav-eu khawf, aqyawf paeq ghoflar ngae, Baeqlaeqhaeq meuq-anr dzaq-eu dawr-eu jeq javlar maeq jeq laer nuima tmq jawr ni, aqyawf paeq Baeqlaeqhaeq meuq-anr gar ghof-anr lar-eu lof-aer, aqdui jir Miqyaer jawrgar ghofler ngae tiqjawr, Miqyaer ngaq-anr aqdir aqma-aer ghawqshaq gaq-eu lafkhoer ngaq-anr guiqlanq bifnya-eu Miqyaer pyeuf mae laer aqdui ha jir ghaq yurgeuf kar-eu noeqtmq dmq, Miqyaer jawrpaw ghoflar-awq laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Nawr aqgeu tiv-eu lafkhoer jawr-anr taq-euq nya, aqgar gar-anr taq-euq nya, Miqyaer nuima maqtsaq-eu lafkhoer jawr-anr taq nya lor. Miqyaer uqduq maqtanq-eu tsawrhaq-euq artiv lafkhoer jawrluf nya lor. Daefzir Miqyaer nuima maqtsaq-eu lafkhoer jawrluf nya lor. Jawrluf nar noeqpov noeqpar-awr nae ghoflar-awq. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu lafkhoer hageuf naeqlaf mae laer ghaq bifnaeq-eu jeq pyeuf ma. Teumirnae arsaq saq-eu lafkhoer gaq-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-or, iqnan aqduimaf-euq daefzir lafkhoer Miqyaer naeq-aer ghawq-ir nar, shaqzanq jeq keuvle nya mae. Aerkhawf ni, aqdui noeqpov noeqpar nae Miqyaer jawrgar ghoflar ngaejawr, Miqyaer aqdui-anr ghawqshaq gaq-eu lafkhoer aqdui nae mrlaeq jeq dawqtawvluf-anr iqbax pyaeq-awr nae, aqdui-anr Miqyaer-euq guiqlanq maqaer jircoer-eu gar keuvni aqyawf-euq guiqlanq aqdui khoertav bi keuvle nya mae laer yawqghaq navluf-anr ghaq bi jeq pyeuf ma. Kharya gaq yawqghaq nav khoertav Miqyaer jawrgar nae jav laqkhaq caer nuisar of-eu jeq keuvle luf guiqlanq huiqma. Tiqnan sair tiqnan Miqyaer nae aertaq byanlar luf.